Mari Alkatiri partisipa iha debate finál globál ba Orsamentu Jerál Estadu 2024, tanba hakarak atu hasoru malu ho ninia alin Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Fundadór Partidu Fretilin ne'e deklara, hafoin tuir votasaun finál globál Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2024 iha Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e. Alkatiri hakarak tebes atu hasoru malu ho xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão iha momentu importante hanesan ne'e, maibé la konsege tanba Xanana hala'o viajen ba estranjeiru. Ha'u mai ne'e mós ho esperansa atu hasoru ha'u-nia alin Primeiru-Ministru. Maibé ha'u la haree nia. Ha'u la haree. Ha'u-nia alin, ha'u sita ha'u-nia alin ninia deklarasaun. Iha polítika ha'u mak maun, iha idade nia mak maun. Ne'e mak ha'u-nia alin, ha'u lakohi ofende ema. Ha'u la ofende ema. I se ha'u bolu ha'u-nia alin, ha'u signifika katak iha relasaun entre irmãos. La'ós relasaun entre inimigos. Ne'e la iha. Relasaun entre irmãos la iha ódiu, la iha vingansa. Tanba ne'e mós, ha'u susar, ha'u reforsa tan ha'u-nia vontade para vota kontra. Ha'u dehan de'it katak. Enkuantu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, durante loron hira ne'e, dezde kinta-feira semana kotuk, la partisipa iha debate OJE 2024 to'o finál globál, tanba bá partisipa Asosiasaun Simeria Nasaun Sudeste Aziátiku iha Japaun, no ohin fila fali mai iha rai-laran. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.